Nakon. Sin, uluk nanain, hakarak hato'o, ya, lori ha'u família nia naran, hakarak hato'o agradese boot ba konfiansa ne'ebé maka Estadu, liuhusi governu, ne'ebé maka fó konfiansa mai atan ha'u atu kontinua kontribui ba setór ida-ne'e, hamutuk ho ha'u-nia kolega na'in haat, ami na'in lima atu kontribui ba setór ida-ne'e, liuhusi, com certeza, Ministériu do Petróleo e Recursos Minerais, ne'ebé maka lideradu husi Sua Exelénsia, Señór Ministru Enjeñeiru Francisco Monteiro. Ida-ne'e ami-nia agradese wa'in tomak dala ida tan ba konfiansa ne'ebé maka tau mai atan ha'u hamutuk ho kolega sira atu bele asume kargu ba ami ida-idak, ho nune'e bele ajuda, apoiu governu, bele implementa programa sira iha setór sira, setór ida-ne'e, ita-boot sira hatene, petróleu no rekursus minerais. Hanesan ohin ita-boot sira rona rasik, instituisaun lima ne'e, ne'ebé atan ha'u hetan fiar husi governu atu haree sai hanesan prezidente ba autoridade reguladora ba setór petróleu nian. Ida-ne'e maka husi ha'u-nia parte, i dala ida tan, lori atan ha'u-nia naran rasik, no ha'u-nia família, hakarak hato'o dala ida tan konfiansa, obrigadu ba konfiansa tomak, i com certeza, ha'u komete ha'u-nia an, sei fó kontribuisaun, komitmentu tomak ba ita-nia nasaun, no ba ita-nia povu nia moris di'ak. Señór Prezidente, ita-nia asume kargu ida-ne'e, ita bele dehan ba dala rua ona. Nune'e mós setór petróleu husi nonu governu nian nu'udar planu importante ida ligadu ho ba dezenvolvimentu ou Greater Sunrise nian. Karik ita-nia planu ba oin oinsá? Sin, loos duni, projetu Greater Sunrise hanesan projetu estratéjiku ida nasaun nian. Ita sei haree progresu sira ne'ebé maka kolega sira iha governu anteriór halo ona. I lalais kedas ita sei hahú fali diskusaun ho ita-nia parseiru sira, tantu ho Austrália, no mós ho operadór sira, atu bele kontinua negosia, finaliza prosesu ne'ebé maka, ou metas ne'ebé maka ita konkorda ona, atu nune'e bele avansa ba prosesu tuirmai iha tempu badak ne'e. Tanba ne'e ita sei haree progresu ne'ebé mak iha i avansa kedas, ne'e. Prezidente, ligadu ho perfurasaun rai-maran, hanesan iha Covalima rasik antes ne'e mós posu hira maka husi Timor Resource nian halo ona perfurasaun, maibé to'o oras ne'e ita rasik seidauk hatene ninia rezultadu ba ida-ne'e. Ita-nia mandatu ba oin atu haree asuntu ne'e oinsá? Sin, ita agradese ba Maromak tanba ho apoiu ema hotu ninian, ho ekipa anteriór, ita haree katak perfurasaun remata ona, no mínimu ita hatene katak la iha fatalidade, katak la iha ema ruma ne'ebé maka tenke mate ka ou kanek tanba operasoens. Mas operasoens atu la'o di'ak, em termos de segurança, ne'e kapás. Maibé ita iha hela prosesu laran atu rona husi kompañia rezultadu husi peskiza sira-ne'e oinsá. Wainhira ita rona ona, ita sei tuur, ita sei rona husi sira kona-ba rezultadus husi peskiza, depois ita tau planu ba oin, ne'e? Importante maka peskiza, perfurasoens, peskiza sira-ne'e remata ona, agora tuirmai ita hakat ba pas avaliasaun ba dadus husi peskiza sira-ne'e oinsá, ita sei rona husi sira, foin ita avansa ba oin, tuir rezultadu ne'ebé mak iha. Prezidente, ikus liu husi ha'u asuntu ida. Kona-ba iha loron hirak liu kombustivel ne'ebé sa'e maka'as iha sentru abastesimentu sira. Karik tuir husi ANP nian haree, daudaun ne'e presu mundiál ba ida-ne'e oinsá? Sin, ohin dadeer rasik, antes mai ha'u haree duni presu Brent ohin dadeer-saan ne'e mais de 90 dólares, ne'e? Ida-ne'e fó implikasaun duni ba presu iha kombustivel iha rai-laran, tanba ita hotu hatene katak ita adota sistema merkadu livre, ne'e? Mezmu ke nune'e, ita sei nafatin husi Autoridade Nasionál do Petróleu, sei nafatin iha diálogu, iha kontaktus ho operadores importadór ba kombustivel sira, atu nune'e presu ne'ebé maka tama ne'e, ita hatene presiza estabelese presu sira-ne'e, ita komprende katak iha marjen ne'ebé maka sira tenke halo lukru, maibé ita mós komprende katak ema la uza fali oportunidade ida-ne'e atu hasa'e presu ne'ebé maka la tuir nia dalan, ne'e? Quer dizer, fó fatin ba, espasu ba ema hotu atu negósiu, maibé katak profit ne'ebé maka apropriadu duni i la prejudika fali tomak, utilizadór, ema hotu ninia intereses, ne'e? Ida-ne'e mak ita sei nafatin loke espasu, biban ba diálogu, ba kontaktus ou diskusaun ho operadores sira iha áreas kombustíveis nian, atu nune'e iha balansu, ne'e? Se atu nune'e iha balansu entre operadores sira ninia dezeju atu hetan, sira-nia dezeju atu hetan lukru barak, ho ita dehan katak justisa uitoan, ne'e? Justisa uitoan ba komunidade em geral. I papél seluk ne'ebé maka autoridade sei kontinua toma ba konsiderasaun, maka atu garante katak iha diskusaun ho fornesedór sira, importadór sira, atu garante katak iha distribuisaun, fornesimentu no mós distribuisaun kombustíveis ne'ebé maka sufisiente, ne'e? Tanba ne'e maka iha, além de presu, ita haree mós kona-ba fornesimentu ne'e rasik, atu nune'e konsumidór sira em komún ne'ebé maka iha nesesidade ba kombustíveis ne'e bele hetan atendimentu nafatin. Karik ida-ne'e akontese duni oinsá kontrolu husi autoridade nian, katak empreza importadór sira ba mina hasa'e ka manipula duni folin ba iha mina? Ita la iha, por enquanto, lei la dehan katak ita kuandu sira hasa'e, ita la iha benchmark, ita la iha limitasaun ou barreira ida, em termos de presu fiksu ne'e, katak labele sa'e. Maibé ita kontinua monitor, ne'e? Autoridade Nasionál Petróleu kontinua halo monitorizasaun, se no kazu iha, ita sei halo komunikasaun sira, kontaktu sira, atu nune'e iha nafatin balansu iha merkadu. I durante ne'e, ita-boot sira akompaña iha públiku katak sempre iha kooperasaun di'ak husi kompañia sira, husi setór privadu, liuliu sira ne'ebé maka hola parte iha fornesimentu kombustíveis ba rai-laran, ne'e. Ne'ebé ha'u fiar katak sira hotu sei nafatin nakloke i kontaktus halo ona, daudaun halo daudaun ne'e ho sira. Atu nune'e ita bele antisipa situasaun ke mais piór, ne'e? Ba, em termos de segurança de energia, combustível em particular, ne'e? Obrigada barak. Com certeza.